Aku ingin makan terasi, tapi bukan terasi udang. Aku ingin punya kekasih, tapi bukan kekasih orang. Sedap. Bungkus. Rusa-rusa bertanduk dua, bertanduk dua, bersusun tujuh. Susah-susah kita berdua, orang tua tidak setuju. Buat apa ku makan mangga, beras di gudang berkarong-karong? Buat apa ku kawin janda, sedangkan ku bujang bertahun-tahun? Jalan-jalan kampung Sarani, kupas katimun deng kanari, kalu ngana hati barani, angkat kaki jalan kemari. Kayu bakar sudah berarang, daun kelapa menari-nari, jang ngana kira kita sabarang, kalu suka bilang kamari. Banyak orang gelang di tangan, saya sendiri gelang di kaki, banyak orang bilang kanjangan, saya sendiri kenal di hati. Saya herang ikan cakalang dikase umpan ga mau makan, saya heran cewe sekarang dikase cinta banyak alasan. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu bulan purnama, beribu-ribu cinta di langit, hanya satu cinta pa ngana. Kalo depe cewe bajalang laki-laki laeng tu gimana tu? Pake kaeng, pake kabaya, kabaya itu bikinan Cina, mo cari laeng pengganti saya, putus cinta tambah bajingan. Kalo tong maso di orang, kalo tong maso minta di kono orang tua tar mau? Naik kapal membawa tinta, tinta tertumpah di tangga-tangga. Kalau tong dua ingin bercinta, cinta sampe berumah tangga. Kalo dong tar setuju gimana tu? Pake cincin di jari manis, sabi-sabi cincin cuaca, biar cinta dengan menangis, orang tua punya kuasa. Dari mana ni bajalang ni perempuan, baru perempuan bajalang laki-laki laeng. Baru dia bilang, "Oh iya, so tar papa," perempuan minta putus, dia tar mau. Itu mana sih? Pantun bagaimana? Buah manggis campur deng laksa, kalau banyak bungkus deng kaeng. Cinta ini kalau terpaksa, lebih baik cari yang laeng. Ya, apa mo deng ngana lagi? Apa lagi, apa? Bilang pa dia cewe banyak tu, kalesa. Daripada kita. Tapi dia tar mau lapas, itu musti gimana tu? Rugi deng ngana. Tapi dia tar mau lapas. Dia tar mau lapas. Itu. Dia tar mau lapas perempuan itu. Dia masih tetap cinta dang. Kalau pantun lupa perempuan itu bagaimana tu? Lupa perempuan. Ada yang satu pantun apa saja. Yang depe pantun pertama. Ada yang kase inga dia pe janji dulu sama dia. Bagaimana coba? Padi jantan makanan ayam, mari kau makan makanan ini. Ngana bilang cinta deng sayang, kenapa tinggal jadi begini? Lanjut. Lanjut, lanjut. Kalau tong tanya perempuan? Hah? Tong tanya perempuan gimana? Tanya. Iyo, tanya perempuan. Katakan cinta di perempuan gimana? Supaya perempuan mau. Yang tadi. Yang bagaimana cuma bilang? Saya heran ikan cakalang dikasih umpan gak mau makan, saya heran cewek sekarang dikasih cinta banyak alasan. Kalau perempuan tar terima torang bagaimana? Hah? Kalau perempuan tar terima torang bagaimana? Pantun tadi. Pantun bagaimana? Kalau ngana berpagar duri, saya juga berpagar papan. Kalau ngana tidak peduli, saya juga bale balakang. Makasih.